Ako sa voláš? Kanál. Tenor? Pavarotti? A Norbert. Norino? Norbert Kanál. Norbert Tanáč? Kanál. Kanálač. Kanáloš. Dobre, dobre. A pracuješ v ktorom sektore? Pre teba. Hej. Dobre, dobre. Videl si sa v zrkadle? Ne, vidieť. Norbert Kanál 5650. 6.3.72. Á, teraz si beriem na teba úver. Mám to iniciály. A na vojne si bol kde? Ha. Kde si bol na vojne? Modrú knižku mám. Modrú? No. Prečo? Lebo som stel. Jak si to vybavil? Na ploché nohy? Čo? Na ploché nohy si to vybavil? Jako? Že ploché nohy si mal, preto ťa nezobrali. A máte ti gombík? Gombík mám, červený. No máš ho a potom mi povieš hento. Čo si povedal? Povedz, máš ho. Len ploché nohy. No povedz, máš ho. Počkaj. No, No, to už máš ho. Už idú. Budú čerství a... Nič sa nedeje. Dobre si prejebaný a hento skurvený bastard. Jebal by si, že? Zadarbal. Je hento ty